memberikan pengajaran kepada kita. Saya percaya pada petang hari ini kita hadir di sini bukan saja untuk suka-suka, tetapi karena kita ingin mendapatkan satu ilmu, dan ilmu itu saya pasti yang selama ini kita tidak pernah tahu. Betul? Jadi kalau hari ini malam ini kita membiarkan ilmu itu masuk telinga kita dan keluar telinga sebelah, maksudnya kita sangat merugikan diri kita. Karena perlu kita ingat bahwa sejarah yang kita akan tahu semuanya ini tidak pernah diajarkan, dan jika kita tidak memberitahu kepada anak-anak kita pula, maksudnya kita juga menafikan hak mereka. Betul atau tidak? Ya, terima kasih sekali lagi, dan kita akan lihat apa sebenarnya yang telah berlaku pada negara Sabah, pada negara Sabah sejak tahun 1963. Oke, kita teruskan. Sebenarnya Sabah bersetuju untuk bergabung ataupun membentuk gagasan Indonesia karena pada waktu itu Sabah sebenarnya ataupun pemimpin-pemimpin Sabah belum bersedia sepenuhnya. Sabah dan Sarawak belum bersedia untuk berdikari. Kalau kita melihat dari segi taraf pendidikan mereka, taraf pendidikan mereka, kita akan dapat lihat betapa pendidikan pemimpin-pemimpin Malaya, Singapura, Sabah dan Sarawak sangat jauh berbeza. Coba kita perhatikan taraf pendidikan pemimpin kita. Jika kita lihat background pemimpin kita, Tun Sipan baru tingkat 5, Tun Mustafa baru tahun 4. Manakala Tunku Abdul Rahman dan Nik Panyu, mereka merupakan lulusan undang-undang yang telah belajar di United Kingdom. Itu kita akan perlu tahu. Dan yang seterusnya lagi, Sabah sendiri ketinggalan 20 tahun dari segi pembangunan. Separuhnya, kalau 20 tahun ini kita tambah dengan 63, tahun 83 baru kita boleh merdeka ataupun kita bersedia untuk merdeka. Karena pada waktu itu pemimpin-pemimpin yang ada di Sabah sudah berpendidikan, sudah ada di antara pemimpin kita yang mempunyai sekolah yang tinggi. Dan kita seperti yang kita sudah maklum, kalau taraf pendidikan kita rendah, bagaimana mungkin kita boleh mengurus sebuah negara dengan baik? Bagaimana mungkin kita dapat menyediakan peluang-peluang pekerjaan yang baik kepada rakyat kita? Sebab itu disebabkan taraf pendidikan kita yang pemimpin yang rendah, maka mereka masih belum bersedia dan mereka percaya ataupun memberikan kepercayaan kepada pemimpin DL untuk membantu. Kalau tuan-tuan dan puan-puan masih ingat bahwa semasa Tun Mustafa menjadi ketua menteri, dia mempunyai seorang penasihat, yaitu saya Titik. Masih ingat saya kan? Nah, kenapa dia memerlukan penasihat? Karena kalau kita lihat tadi background-nya baru pada kerja. Bagaimana orang yang berpendidikan rendah boleh mentabir sebuah negara dengan kelemahan ataupun dengan kekurangan pendidikan itu. Dan satu perkara lagi, bila Singapura ditendang keluar dari gagasan Indonesia, Malaya mengambil kesempatan untuk mengubah kedudukan Malaysia. Yang pertama dari segi perlembagaan, dari segi perlembagaan kita lihat. Pada mulanya dalam perpeloncoan itu kedudukan kursi di Malaya adalah 104 MP. Singapura memegang 15 MP, Sarawak 24 MP, dan Sabah sendiri 16 MP. Tetapi apa yang berlaku? Kursi Singapura tadi setelah Singapura diterima keluar, diambil terus oleh Malaya. Sepatutnya 15 kursi tadi perlu dibagi-bagikan kepada Sarawak ataupun Sabah. Tujuannya adalah untuk menekan kuasa politik di Malaya. Karena jika ini diletakkan kepada di Sarawak atau Sabah, parti Malaya tidak dapat membentuk 2/3 kursi. Malahnya, setelah 15 kursi FPI diambil oleh Malaya, maka Malaya ketika itu boleh memerintah sendiri sudah, boleh menjadi menumbuhkan kerajaan karena mereka sudah memiliki 2/3 kursi parlemen. Sebab itu Mahathir mengatakan, kami tidak memerlukan Sabah dan Sarawak untuk menumbuhkan kerajaan. Kenapa? Karena inilah. Karena ini. Karena ini. Jadi
Sejak daripada peristiwa Singapura ditendang keluar secara paksa, dengan tindakan harus daripada Sabah dan Sarawak, maka sejak dari itulah status negara Sabah diturunkan kepada negeri. Nah, kemudian apabila UMNO datang dan mengambil kekuasaan di Sabah, banyak perkara-perkara yang mereka ubah lagi. Bagaimana UMNO datang ke Sabah dan merampas kita punya hak sebagai warga Sabah? Coba kita perhatikan ini. Ini adalah perkara yang benar-benar berlaku. Perhatikan kepada saudara bersetuju atau tidak. Inilah mereka ya datang mengundi pada tahun 1995. Ini bukan main-main, bukan direka-reka, tetapi cerita yang benar. Nah, ini siapa? Ini. Jadi kalau hari ini kita sudah sedar, kita sudah nampak bagaimana mereka merebut peluang kita, merebut hak kita, dan kita masih tidak sedar. Maksudnya kita Oke, tuan-tuan dan puan-puan. Sebentar tadi tuan-tuan dan puan-puan sudah melihat video tersebut, dan itu sebenarnya perkara yang berlaku tahun 1995. Tetapi adakah kita mampu supaya peristiwa itu berulang lagi? Jika hari ini kita sudah melihat bahwa mereka menggunakan hak kita untuk merapikan kita sebagai pemilih yang sah, maksudnya kita sudah sedang membunuh masa depan generasi kita. Mari hari ini kita tanamkan satu kesadaran dalam diri kita bahwa negara partai ini adalah negara kita, hak kita, milik kita, dan kita perlu perjuangkan. Tidak ada siapa yang akan membantu kita melainkan diri kita sendiri. Sama seperti kita memberitahu anak kita, belajarlah kamu. Tetapi kalau mereka tidak mau belajar, mereka juga tidak akan kemana-mana. Sama juga dengan kita tuan-tuan dan puan-puan. Kemudian persempadanan semula, sempadan sekian raya telah ditambahkan oleh Mahathir dengan tujuan untuk menguasai politik di Sabah. Pada mulanya, apabila UMNO masuk ke negara Sabah, berlaku perpecahan di dalam BBS ketika itu. Ada beberapa parti politik itu bukan BBRS, APO, dan LDP itu sendiri, SFPD itu sendiri. Dan apa yang berlaku? Mahathir memang suka keadaan seperti ini. Kenapa? Karena apabila orang-orang KJMR dan Cina itu tidak bersatu, maka senang dia mengawal mereka. Dan pada mulanya dia katakan, siapa yang bersama kami di dalam Barisan Nasional akan berpeluang menjadi ketua menteri setiap 2 tahun. Benar, dalam 9 tahun itu, ketua parti telah menjadi ketua menteri. Akhir sekali, Tan Sri Mulyani menjadi ketua menteri selama 8 bulan saja. Siap. Tetapi dalam masa 9 tahun itu ada satu perkara yang pemimpin kita sedar, di mana persempadanan pilihan raya telah ditambah banyak, tetapi bukan di kawasan KDNR, bukan di kawasan Cina, tetapi di kawasan pantai timur yang UMNO rasa mereka boleh kuasai. Benar. Kenapa? Karena di kawasan itu merupakan tumpuan pendatang asing. Pantai timur itu lebih dekat dengan Indonesia dan juga Filipina. Nah, apabila kursi dur itu telah banyak dipegang oleh mereka, maka akhirnya Mahathir mengatakan, sekarang kita akan ikut perlembagaan. Sebelum itu jangan ikut perlembagaan. Tetapi sekarang dia katakan kita akan ikut perlembagaan. Nah, sejak daripada itu Musa Aman hingga kini menjadi ketua menteri kita. Tuan-tuan dan puan-puan, selain daripada itu berlaku juga politik uang. Kalau politik uang itu boleh berlaku di dalam parti UMNO, apalagi di luar daripada parti itu sendiri. Coba kita lihat apa Mahathir kata.
satu daripada wakil dijemput semasa makan untuk pergi ke satu bilik, dan lepas itu mereka keluar. Dan yang tepat sekali ialah apabila seorang daripada wakil yang menuju, dia datang kepada saya, bersalam dengan saya. Dan waktu bersalam itu saya rasa ada kertas dalam tangannya yang dia beri kepada saya. Saya ada dengan saya ini nombor-nombor yang diberi. Ditulis di atas, tolong undi calon-calon ini. Slip ini berada dalam envelope dan dipercayai dalam envelope yang sama juga ada duit RM200. Itu harga maruah orang Melayu. Undi, maruah undi sampai. Oke, tuan-tuan dan puan-puan, oke. Kita sudah melihat juga apa yang dikatakan oleh Tun Mahathir. Ini bukan cakap saya sendiri, karena saya lebih suka mengambil apa yang diperkatakan oleh pemimpin-pemimpin kita sebelum ini. Kalau bekas Perdana Menteri kita berani bercakap tentang politik uang dalam parti AMNO sendiri, apalagi di luar dari parti politik itu. Banyak perkara-perkara yang berlaku, sebagai contoh pembelian undi, oke. Pembelian undi ini dia macam ini. Mungkin kita diberikan tangki, berikan grass cutter, itu merupakan salah satu politik uang. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, jika Anda diberi ambil, seperti itu adalah hak kita. Okay? Duit cukai-cukai kita daripada listrik, elektro, air, okay? Yang dikembalikan kepada kita. Ambil dan diambil. Tetapi apabila membuat pilihan, biarlah kita menjadi orang yang bijak. Okay? Dan juga mungkin sebelum pilihan raya, mereka lebih suka menabur uang, RM20, RM30. Adakah kita mau meletakkan maruah diri kita dengan harga RM20 atau RM30? Ya? Tuan dan perempuan, salah satu lagi cara Barisan Nasional ataupun UMNO pada ketika itu menakutkan rakyat Sabah ialah dengan penggunaan ISA, SCA, IRD dan sebagainya. Kita sebenarnya sangat bersyukur sebab kita masih mempunyai pemimpin yang berani untuk berjuang, okay? Yang berani untuk terus mengajar rakyat. Okay? Kalau bukan karena Dr. Jeffrey, hari ini kita tidak akan tahu tentang sejarah Sabah. Hari ini kita tidak akan tahu bagaimana memanipulasikan, okay? Memanipulasikan keadaan di negara kita. Okay? Itu kita harus tahu. Okay? Nah, apa yang berlaku apabila Dr. Jeffrey coba mengajar rakyat? Pertama, beliau Mahathir telah mengangkat LSDN untuk menyetak tentang akaun ataupun kekayaannya. Okay? Sama aja beliau pernah atau tidak membayar cukai. Tetapi malamnya statement mereka tidak menemukan apa-apa kepinjangan. Okay? Karena memang cukai-cukai telah dibayar. Dan apabila Mahathir tetap bahwa penggunaan LSDN tidak berkesan, maka dia pun telah menghantar ISA. Okay? Kita memang sangat takut dan gerun dengan ISA. Sebab itu, apabila Dr. Jeffrey mula dikejar oleh ISA, beliau berjasa berpindah rendah. Dari Tabunan sehinggalah sampai ke Kalimantan, Sarawak semua, dia lari. Lari bukan takut, tapi lari untuk terus memberitakan tentang hak-hak warga Sabah. Dan satu perkara yang digunakan atau dimanipulasikan oleh Dr. Mahathir pada ketika itu adalah newspaper. Perlu ingat, news adalah di bawah kawalan mereka. Dan apa yang Mahathir katakan bahwa Dr. Jeffrey coba membawa Sabah keluar daripada Malaysia. Sebenarnya itu adalah perkataan atau cakap-cakap palsu, tidak benar. Okay? Kalau hari itu tahun 20 tahun lalu kita sudah mempunyai teknologi seperti hari ini, mempunyai handphone, internet dan sebagainya, kita pasti akan tahu maklumat ataupun perkara yang benar. Tapi malamnya 20 tahun lalu dunia sangat tertutup. Tidak ada siapa-siapa pun yang dapat mengetahui apa yang berlaku.
Tetapi hari ini, jika Anda